Ahey, mina iza Swaka Chauke aka YouTube channel Swaka Chauke TV hi ba mandla hi vuyela ka vanhu hinkwavo lava nga nghena va subscriber aka YouTube channel Swaka Chauke TV hi ndlela yo fana yaleyo. Ahey, namuntlha kambe ti nga 27 namuntlha ku nga ti 27 ta Saturday ya September lembe ra 2025. Mr. Post umesi clip umesi the picture ta cover kumbe album cover Benny Mayengani ti 26 kuri Friday umesi cover umesi single not really single but clip yirini ya Benny Mayengani yiri unga byeli vanhu ku ri swa nandziha wo tani dlayiso unga byeli vanhu ku ri swa nandziha wo tani dlayiso kambe tirini mina mhani va evangeli va ni sengele masi n'we kokwana swi ti chili na yinintshwa swa ku taniya. And then ku na ngoma ya Khalanga yirini kambe yirini ngoma leya yiri so leswo nandziha u nga byeli vanhu va nga ku tekela leswo nandziha u nga byeli van'wani va nga ku tekela. Ni voni share-wini le ka Facebook vanhu va ri Benny Mayengani u kopeleni ngoma liya mara loko me ni twa ngoma ya Benny Mayengani yiri u nga byeli vanhu ku ri swa nandziha wo tani dlayiso ivile hi ku swa ku nandziha u nga byeli vanhu va nga ku tekela. Like me loko ni yingisela ni twa ku nga vi na ku kopela a ku vangi na ku kopela laya. What I can say is single clip liya loko ni yi twa yi sounda ni nga ku ti beat na flavor ya that song yi sounda ku fana na Magic ku nga va ku hambana ti tempo. I'm not sure ku ri ka Magic a ku tirhisiwa tempo ya njhani but ku hambana nyana ti tempo na ti tune katsongo nyana mara it's more or less the same thing na ka tingoma ta tai two. So that's the only thing that I've picked up from my side ku ri ku nga va ku kopeliwini kumbe ku nga va ku repeatiwini kumbe ku nga va ku yiswa ngoma yi amahlweni because loko mo yingise Magic ri nuna wa mina wo n'wi zonda ntsena wo endla Magic ku ri risimu leriwani ri nga huma sweswi hi ku ya hi mina it's a continuation ya Magic. And why end continuation ya Magic Benny Mayengani end continuation ya Magic because u swi voni ku Magic ka album ya last year a ku ri yo album ngoma leyi a yi wela ka tingoma ka ti Magic a yi wela ka tingoma leti ti nga na matimba ka album leya. So a yisa mahlweni because u swi voni ku vanhu va rhandza swi swa ku jamuka vanhu va rhandza swo rhuketela hi ndlela yo fana leya. So Benny Mayengani i munhu wo ti rhuketelela i munhu wo ti jamukela a nga swi sungulangi sweswi u swi sunguli khale swa ku fana sweswo mawo. And then ni ya vona cover ya Mr. Post dimbele vu Tupakanyana. I think it's a good marketing strategy xa Mr. Post ku va addressi mambalelo lamaya because na Benny Mayengani aka nkarhi wa sweswiwani u le ku mbalambaleni ndlela leya. But these two guys they've been wearing like that even previously they used to wear like that. Mr. Post ka album ya Star Nice ambali sweswo ka album to tala na lifestyle ya Mr. Post a va ambali ndlela yo fana na leya. So there's nothing new but the cover leti vanhu ta va yisa lava 32 hinkwato ti kahle i ti cover leti ti komba ku va yisa lava va ti nyiketi matimba. So Mr. Post aka title track ya yena a ngo xigaza xa ma 2K. I want people to understand ku ri why Mr. Post a title album ya yena ku ri xigaza xa ma 2K. It's because there've been a trend on social media ya ku ri Mr. Post anga ha twali at the moment because ku ngheni ma 2K. So Mr. Post dilata bifa kumbe ku hlamula vanhu lava va twisa ku ri ma 2K mana power ku tlula dona do tlhela dilata kombisa ku do na power ku endla ma 2K hi ndlela yo fanele. That's what tlhela title album ya yona ku ri i ma 2K ku ri ma 2K mengeni wisi ma 2K mengeni ndi two ma 2K vana vatsongo and all those kind of things. So dilata prove sweswo Mr. Post. So swa ta ku ri Mr. Post
Adri has been going through a lot. Loko vanhu va kha va n'wi bifa hi ndlela leyi va kha ku ku fiki ma 2K Mr Post a nge twali na swin'wana na swin'wana hi ndlela yo fanela hambiswiritano hi ti 1 ta October ti-album ta vayisela vambirhi ta huma a hi yeni ya twa ku album ya mani yo nga na matimba but ku ta fika sweswi a ku na judgment leyi nga ta yi endla because we're still waiting for the 2 albums to be released and then hi ta kota ku compare hi ta kota ku analyze hi ndlela yo fana le